اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьасили, бу биз арапланы эсгере туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелгинчеге нечик болгъан оланы кюю. الحروب والسطو والإغارة. Гебин къыягъан кюйню эсгердик. Къатынлардан айрылагъан кюйлерин эсгердик. Гьали давлар, чапгъын этмеклиги нечик болгъан буланы. Араплар оьлмекни сангъа да багъаламай болгъан. Оьзлени адатларын защищать этмек учун, оьзлер къуллукъ этеген затларын защищать этмек учун, оьзлер шо уьйренген зат саялы оьлмекни сангъа да багъаламай болгъан. Шо бир якъдан, бириси якъдан себеби де дюр, гьали даъватны яймакъ учун да ислам динни игитлик, къоччакълыкъ. Шо болгъан шоларда. Биревлер яшама сюегенде йимик, оьлмеге де бир де башгъа тюгюл, енгил гёре болгъан. Кёп аз затлар саялы уллу давлар эте болгъан деп эсгерди. Гьали онда бирин эсгерди хабарда, 40 йыл юрюген дав арапланы арасында. Эки тайпаны арасында 40 йыл. Себеби не затдыр? Бирини атын сакъламагъа, тюелерин сакъламагъа онгаргъан ери болгъан. Шонда башгъа адам оьзюню тюелерин гийирген заманда бу таш булан ургъан ону гийирген тюесине. О да ачув тутуп, неге урасан бизин атлагъа, тюелеге деп, олардан бириси онгай алып оьлтюрген. Шо оьлтюрген саялы бири-биринден яшлыкъдан алып оьлтюрген болгъан. Дагъы шо оьлтюрмеклиги себеби 40 йыл дав юрюген арасында. Биз Сирияда турагъан заманда ону хабарында гёрсетеди шо 40 йыл дав болгъан давну. Гьасили, оьзю оьлгюнчеге оьзюню къаны булан о адам ташчагъа язгъан болгъан: «Мени оьлтюрдю палан адам», — деп. И тутулуп къалгъан. Шо саялы Кулайб деген гишини оьлтюрген болгъан. 40 йыл юрюген. О кепде Авс, Хазраж деп бир дагъы, гёресен бусунда, кёп аз зат саялы, дав оьтгерип къойса болагъан зат саялы оьтгермей болгъан. Гьали бир дагъы болгъан Авс ва Хазраж деп. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелмеге лап ювукъ болуп турагъанда артда болгъан дав. Узакъ юрюген давлардан эки узукъарлар бир-бири булан дав эте болгъан. Къара, о ерде жугьутлар этеген затгъа. Бир тайпа узукъарны жугьутланы бир тайпасы тута болгъан. Бириси тайпасын бириси тайпасы тута болгъан. Гьали шо гьалиги заманда нечикдир? Давну сонма къоймай. О якъдан олар олагъа гюч бере, бу якъдан булагъа гюч бере. Арада оьзлер оьрде тура. Бир-бирине ябушдуруп арапланы. А оьзлер буса арапланы ерине. Местный халкъны бир-бири булан ябушдуруп, оьзлер оьрде тура болгъан. Муна жугьутлар шолай политикасы бар. Гьатта ахырда шо ислам дин гелип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо зулмуну токътатгъан. Токътатгъан. Дагъы буланы цели, не цели болгъан деп айта шо давлардан. Бир-бирде урламакъ, шоланы малын алмакъ учун. Бир-бирде шо адамланы оьзлерин тутуп, нападать этип, эргишисин, къатынгишисин сата болгъан. Раббар этип, раббар этип сата болгъан. Шолай Зайд бин Гьариса, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны уьюнде оьсген Зайд бин Гьариса, оьзю булан Таиф деген ерге де баргъан эди, ташгъа тутуп. Шо улан да Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассалам баягъы къатынына савгъат этип бири сатып алып, Пайхаммаргъа къул болгъан адам эди. Пайхаммар алейгьиссалам ону асабат этди. Шо да шолай оьзден адам болгъан. Тутуп гючден сатылгъан адам болгъан. Дагъы да Салманул Фариси, бек белгили асгьаба, радияллагьу ангьу. Шо да оьзден адам болгъан, тутуп, раб этип, сатып, сонг нечик де бусурманланы арасына гелип, бек абурлу бусурман адам болгъан. Шолай ислам дин шо чапгъынланы, шо затлардан адамланы парахат этген арапланы. Гьатта деп айта, къатынгиши Санаа деген ерден Гьадрамавт деп бир уллу бир ерден айта. Шондан шунчагъа расстояние йыракъ ерге парахат, къоркъмай къатынгиши бара болгъан. Гьалиги шагьарда да чыкъма къоркъа къатынгиши бизде гече. Араплар ислам дин герти кюйде шо къалгъан болгъан буса, жугьутлар, гьар тюрлю капирлер ябушмай. Ислам дин юрюлеген ер лап бек парахат, баракатлы ер болур эди. Шу даим шу жугьутлар этегенде йимик, шу бусурманлар арасында дав эте, дав эте, дав эте туруп, шу бусурманлардан къоркъгъан этип къоя. Шулай болмагъан буса, ислам дин сав дюньягъа айтылгъан арив пачалыкъ болур эди бусурманлар бар ер. Дагъы гьали англашылды чапгъынлар, давлар неге эте болгъаны. Гьали гелейик еттинчиси. العلم والقراءة والكتابة. Илму арапларда нечик болгъан? Языв, охув деп айтагъан зат арапларда болмагъан. Неге болмамакълыгъыны себеби не затдыр? Гьали араплар бек илму адамлар болгъан буса, бир цивилизациясы бар, гьар тюрлю. башгъа адамлар айтар эди да, Къуранны язгъандыр, арив илмусундан, билегенлигинден язгъандыр деп. О саялы олагъа ёл къалмады Къуран Аллагьны каламы болмакълыгъына. О араплагъа къайдан геле алсын олай Къуран? А жугьутлар болгъан, Муса пайхаммардан къалгъан Таврат деп юрюлеген китабы болгъан. Христианланыки болгъан о кепде Инжил болгъан. Кёп заты алышынса да, бир-бир затлары болгъан оланы. Араплар буса, ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь. Араплар буса, уьйренген, тезден араплагъа пайхаммарлар гелмеген. Кёбюсю жугьутлардан, гьарисине гелип тургъан чы дагъы. Араплар шу ханчагъа къуллукъ этеген болуп къалгъан, адашып къалгъан, Каабагъа къалгъан, ханчагъа къуллукъ этеген болуп, шу слепо следовать этип, шу алдынгъы затны бар кюйде къоюп, шуну алышдырмагъа сюймей. Гьали уллулары бола чы, бир уьйренген ерин алышдырма сюймейген. Амма болса да, арапланы арасында аз-маз болгъан язып билегенлер, охуп билегенлер. Амма шу аз-маз охуп билегенлер, язып билегенлер бек иттилиги болгъан деп айта. Гьар затны назму яза буса да, бир затгъа онгарып салса, акъгъа-кёкге къарамай, бек гире ала болгъан. Гирсе бир затгъа, бек гире болгъан. Неге? Таза бет, бети буланы акъ, гёремисен? Акъ бетге не зат сюйсенг язып боласан кёп зат. Толгъан буса, огъар язмагъа къыйын. О бирисилер, гьали Римский империядагъылар, ферслер, юнанлар, бириси Индияны халкъы, олар шиъру булан, бир колдовство булан, гьариси гьар зат булан заниматься эте туруп, башы толгъан. Васвасдан, гьар затдан бар чы. О саялы олагъа янгы динни англатмагъа, гийирмеге къыйын. Кёп башында кёп зат бар оланы. Уьч Аллагь дежек, дёрт Аллагь, 1000 Аллагь дейим. Кёп затгъа къуллукъ эте туруп, оьзлер оьзлени гьакъыллы гёре, англаймысан? Янгы затны къабул этме сюймей олар. Бирисилерде. Арапларда шо зат болгъан, бир таза бет йимик буланыки. Шо ханчагъа къуллукъ этеген заты болса тюгюл, ханчагъа, онда бир илму зат ёкъ чу да, просто къуллукъ эте. Амма башы бош. Дагъы кёп илму ёкъ башында. Тюелерде, малларда аз-маз савдюгери болса тюгюл, дагъы зат ёкъ. О саялы ислам дин гелген сонг, бу араплар уллу гьакимлер болуп, илмуну есилери болуп, гьакъыллы болуп, бек алгъа чыкъгъан. Гьали билебиз чи, дохтур илму арапларда лап айтылгъан, гьисап илму араплардан лап айтылгъанлардан чыкъгъан. Шолай. Гьали гелейик бешинчисине, аль-гьалатуль ахлакъия. Къылыкъ, характери нечик болгъан буланы, этеген ишлери. Булар бек, арап халкъ ичкиге бек берилген болгъан. Озокъда, адам, когда нечем заниматься, уже айта чы адам, я, иче уже, ялкъа, не этегенин, ички булан, тюелерде, малларда оьз башгъа онча къыйын тёкмесе де, оьсе авлакъда ичкиге бек берилген болгъан. Оюнлагъа. Неге, нормальный иши, охума заты болмагъан сонг не этсин? Оюнгъа багъа. Тюгюлмю? Шолай. Валь ахзу бис-саъри. Буларда ачув алмакъ бек гючлю болгъан. Ачув алмакъ, гечилмек болмагъан деген чакъы. Дагъы къан тёкмек бек болгъан. Къан тёкген затны бир затгъа санамай болгъан. Етимлени малын ашай болгъан. Процент бек юрюле болгъан. Урламакъ, зиналыкъда. Тек гьали бугъар тынгласанг, шарайы бек конченый халкъ болгъан деп эсинге геле къала. Тюгюл, гьали бу ички иче болгъан, бир затлары болса да, амма буларда сав адамлар да болгъан деп айта. Зиналыкъны бек эрши гёреген, саякъ айланмакъны бек эрши гёрегенлер болгъан. Масала, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам олардан бусурман болгъанда, гьали зина да этмессиз, Аллагьгъа урламассыз, Аллагьгъа ортакъчы тутмассыз, зина этмессиз деген заманда къатынгишилер тамаша болуп гетген, бир-бир къатынгишилер. Оьзлени тайпасы. А, къатынгиши зина этеми деген. Багъа огъар сёз алмаса да, адам этеген затмы деп, дин болмаса да, эрши гёре болгъан шунчагъа да. Алда свободный къатынгиши, оьз-оьзюн уважать этеген къатынлар. Шу ерде шолай болгъан шоланы. Арасында озокъда бары да зулму этип, бары да олай болмагъан. Озокъда етимлени малына тиймегенлер де болгъан, процент акъчаны да гьалал гёрмейгенлер болгъан. Жагьилия вакъти. Шоланы бир-бир гьали гележекбиз. Къара, булай халкъны Аллагьу Таала неге сайламакълыгъыны себебин бир къайда англадыкъ, тюгюлмю? Гьали дагъы да Аллагь неге сайлагъан именно шу арапланы, эсгережек. Аз-закау вал фитана. Иттилик, итти болгъан, гьали биз айтгъанлай, бек итти халкъ болгъан. Айтсанг, масала, гьали адам кёп затны гёрген чагъы да бар. Гьали алдынгъы халкъ, олар бир зат да гёрмей чи. Палаткалар, маллар, тереклер, аз-маз пустынялар. Башы бош памяти. Адам гьар заман кёп гёрюп турса дей, память загружаться эте дей. Гертиден де шолай чи, эртен тургъанда башынга арив гире, ахшамгъа дюньяны ишлери кёп бола туруп, башынга памятинг уже алмай. Осал бола. Арапланыки таза. Шу иттилиги болгъан деп айта шоланы бек алмагъа. Бирисилер йимик философиялагъа, бириси затлагъа гирмеген оланы башы. Дагъы да бу арапланы оьзю арабский тил деп айтагъан зат. Бек эркин тил. Масала, балгъа, биз ашайгъан балгъа, мёд дейбиз орусча. Оларда балны 80 тюрлю аты болгъан. Бай тили. Тюлкюню, лиса, 200 тюрлю аты бар. Да. Арслан, да, бары да шо тюлкюге указывать эте. Арслан къапланны, арслан къапланны 500 аты бар арапларда. Тюени 1000 аты бар. Шолай къылыч, бары да шо, бары да англай, гьа, шо тюегени англата. Къылычныки о кепде аты бар. Балагь гелмекни, масала, балагь гелди деймиса, балагь гелмекликни 4000 тюрлю кюйде англатып бола. Шолай бек терен, масала, да, бай тил, бай тил. Савут. Гьа? Къылыч, савут. Да, къылыч. О саялы, гьали о ончакъы атны билмек учун адамгъа гючлю память тарыкъ чы. Шо болгъан деп айта арапларда. Гьали гелейик чомартлыкъ. Арапланы ислам динге гелгинче гьали биз санайбыз, неге Аллагьу Таала сайламакъны себеби арапларда. Не себепден Аллагьу Таала арапланы? Озокъда, биз барын да санап болмажакъбыз, бирлери. Ал-караму вас-саха, чомартлыкъ. Чомартлыкъ нечик болгъан десенг, шарайып, авлетче болгъан, къарагъыз. Буланы корнях дей. Адам гючден чомарт болмай болгъан. Оьзлени раби. Нечик болгъан, къара. Бирисини тюеси бар буса, шо тюе булан ожагъы юрюй. Дагъы заты ёкъ. Шону сютюн, шонундан яшай. Къонакъ гелсе, алып шо тюесин соя, алгъасап. Барып биревден бир таба алайым, бир зат алайым деп ёкъ. Шо англатмагъа, шону булан оьктем де бола болгъан. Я, тюесин союп къойду деп. Шо ат чыкъса шогъар, шо тамам, шо макътанмакълыгъы болгъан. Гьатта юзюм терек бар чы, юзюм терекге олар, айтабыз чы, кёп тюрлю атлар къоя болгъан деп. Чомарт терек дей болгъан юзюм терекге. Бакъ, не отношениясы бар чомарт терек деп юзюмге айтмагъа? Къара, себебине къара. Неге тюгюл эсе, адам ичгенде дей, чагъыр юзюм не этиле, ичгенде чомарт бола дей. О саялы шо терекге чомарт деп ат къоюп болгъан. О Аллагь учун чомартлыкъ тюгюл, ичгенде болагъан чомартлыкъ. Гьа? Муна шолай гёресен, нече тюрлю ат къоягъан кюйлери шолай болгъан. Бирлери шолай дагъы да адамны ашатагъан зат бек яйылгъан болгъан арапларда. Къонакъ эте, гьали Каабагъа гелсе, къонакъ этмек. Гьатта жанланы ашатмакъ. Шолай жанланы да ашата деп бирлерине назмулар айтыла болгъан. Гьали къара, биз айтдыкъ чы, игитлиги бек тарыкъ, гьали ислам динни яймагъа игитлик шоларда болгъан. Эсгере тура. Оьлюм булан макътана болгъан деп айта. Тёшекде оьлмекни, о даим нападать этип турагъан адам бар эди, чапгъынлар этип. Тёшекде оьлеген зат бир эрши зат гёрюне болгъан. Шо оьлеген эргишилер бар да, давда ябушуп оьлме тарыкъ. О саялы бирине хабар гелген заманда, сени къардашынг оьлтюрдю деп хабар гелген заманда, ма, не бар дагъы деген. Атасы да оьлтюрюлген, къардашы да оьлтюрюлген, агъасы да оьлтюрюлген. Инна валлагьи, Аллагь гьакъ учун биз, дей болгъан. Биз просто так оьлмейбиз, дей болгъан. Биз просто так оьлмейбиз. Яда буса копьёланы тюгюрюне, яда буса къылычланы тюгюрюне, дей болгъан. Да. Дагъы да абурун оьзлерин сакъламагъа бек сюе болгъан деп айта. Шо абурун сакъламакъ учун адам унижение деген зат бар чы. Унижение булан яшайгъан яшав нече арив буса да, масала, булай чы гьали, например, бир-бир жагьил уланлар бар. Арив къайынлары, нече арив уьйлери бар буса да, къайынларыны, олар шо къайынларым уьюнде тургъунчагъа, мен лучше бир эски уьйде турарман деп, юреги гётермей тюгюлмю? Араплар да нече арив ер буса да, унижение бар буса шонда, лучше мен ач яшайым, арив оьзюм яшайым, оьз-оьзюм булан. Оьзюн яшама сюе болгъан. Биз айтдыкъ чы алда, неге олар тюбюне гирмей болгъан римский империяланы, олар илмуда болгъан базы. Нет. Оьзлери эшекге минип турсакъ да, эшек булан турсакъ да, оьз-оьзюбюз булан турайыкъ деп тура болгъан. Бирисине оьлюм булан къоркъув берсе, огъар назму чыгъаргъан бирине, оьлюм булан къоркъув бергенде. Бакарат тухаввифунил хутуфа кааннани. Магъа, дей, къоркъув бере, дей, оьлтюремен деп айтып, дей. Мени бир де башгъа тюгюл, оьлюмден мени къутгъарып болагъан адам бек, дей. Фа ажабтугьа, мен огъар жавап бердим, дей, оьлюмден къоркъув береген адамгъа. Я, оьлюм бар халкъ ичеген бир стакан йимик ичеген зат, бир эшик йимик гиреген зат. Ондан бирев де къутулуп болмай, дей. Фа акъни гьаяака ла аба лака ва аълам. Сен, деп, огъар бираз айып этип тюртюп айта. Сен бил, дей. Мен олай да, булай да оьлеген адамман, дей. Сен оьлтюрмесенг де, мен оьлемен, дей. Гёремисиз, гьали биз, Аллагьу Таала Къуранда айта, ажалы гелмесе адам оьлмей деп. Шогъар герти кюйде инанагъан адам бар йимик, къоркъмай болгъан шогъар. Дин гелгинче де, шо Аллагьу Таала оьзю айта чы, инсангъа ажалы гелмесе оьлмей деп. Шо араплар шолай айта болгъан. Мени оьлтюрюп боламысыз? Мен олай да, оьзюмден булай да оьлемен деп. Къара. Магъа дагъы да айта болгъан: «Ла таскъини маал гьаяти би зиллатин». Магъа арив яшав бермегиз, мени эсик этип, дей болгъан. «Бал фаскъини бил иззи». Магъа абурум сакълап, нече аччы яшав буса да, абурлу яшав беригиз, дей болгъан. «Маул гьаяти би зиллатин ка жагьаннам». Арив яшав деген, тёбенлик булан алагъан деген, роскошь яшав. Шо магъа жагьаннам деген. Жагьаннамдыр деген. Ва жагьаннаму, жагьаннам деген магъа, жагьаннамгъа гирсем де деген, абурум булан, шо магъа деген арив яшавдур деген. Бир-бир адамлар айта чы, жагьаннамгъа гирме де разимен шону булан, гьали бирев айтасан, эй, гьарам, шо къыз булан саякъ айланма, шо гьарам десенг. Шондан айлансанг, жагьаннамгъа барасан десенг, жагьаннамгъа гирме де разимен шону булан дей. Шо лап адашмакълыкъ, шо жагьилиятдагъы шо сёз. Жагьаннамгъа гирип ойнамагъа масхара тюгюл. Жагьаннамгъа гирмеге оюн масхара тюгюл. Жагьилият сёзлерден. Сонг дагъы да арапларда гючю чатагъан адам зайып адамны инжитмек эрши гёрюне болгъан. Давда айта болгъан чы. Гьали давгъа чыкъса да гёргенсиз алдынгъы киноларда да. Ким чыгъа мени булан ябушма, игит-игит чыкъсын деп айта болгъан. Осал адам чыкъса, я, сагьат деп бола, тайдыр буланы, нормальныйларыгъыз чыгъыгъыз дей болгъан. Осал адам булан ябушмакъ, гьалиги заманда йимик, гючлю адам осал адамны мысгъылламакъ эрши гёрюне болгъан. Только гючлюлер булан чыкъмагъа. О кепде къатынгишини мысгъылламакъ. Амма бирдагъы ят адам, бир де танымайгъан адам сени юртунга гелип кёмек талап этсе, кёмек талап этсе, шогъар кёмек эте болгъан. Шогъар кёмек эте болгъан. Шогъар кёмек этмей къоймакъ бек эрши иш гёрюне болгъан. Сен сюйсенг таны, сюйсенг таныма. Сюйсе шо адам ашып гетип, биревню оьлтюрюп гелип, яман адам болсун, яхшы адам болсун. Шо гелип, магъа тиледим, сени защитанга гирме сюемен, битди. Шу территориядан шу адам оьзю гетмей туруп, мен шо салай тухумум да ябуша, мен де ябушаман. Ислам дин муну да кюйлеген. Муну да кюйлеген, айтгъан, зулму этеген адамгъа, адам оьлтюрюп, яман зат этген адамны защита этмек ёкъ деген. Гьакъын алма ихтияры бар. Къайда къачсанг да, Каабагъа гирип гетсенг де, атасын оьлтюргенмисен, шо гелип сенден гьакъын алмагъа шариат суд ихтияры бар. Шулай затларын кюйлеген дагъы оланы. Гьали, иншааллагь, бирдагъы бёлекден сонг эсгерейик. عشقهم للحرية. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.